shiri mali yiko ni ti yihi yɛl shɛli ti biɛhigu puuni, man nyɛ ka naani ka ti naan yihi. Wale n kamina ni n ti yɛla, wale tu ka gbagi a napɔŋ yiŋa, wale tu ka n ti ma nya yiŋa, n yi ti ma nya yiŋa, tu shɛli ni zaŋ wahu ŋɔ maa ni zaŋ li chaŋ ŋaha yiŋ dundɔŋ maa ni. Zom dabiɛm, 1 and 2. Naani n-yi ti soli, ka bɛ zaŋ din be yo ninvuɣ suma, ka zaŋ din viɛli yo ninvuɣ biɛri, ka pa naani zuɣu. Kunduŋ di yi wula tooi gbaai ŋmaaŋa. Bɛ dila nyɛvili zualinsi, ka zualinsi maa dam ma pam, ka meeri niriba, ka bɔri ni a sɔŋ ma ka n chaŋ ti woligi yɛlimaŋli ka woligi ʒiri. Doo ni paɣa n-daa yu taba hal ti kurigi ka na ka bia, ka paɣa ŋɔ piri n-takahi zuɣu n-yi n-zani bo paɣa puhi o yidana. Paɣa imaani ni Naawuni zobo m-paai shɛm maa, zom dabiɛm, 1 and 2. Zom dabiɛm, 1 and 2. Tɔ amaa di piɛbu ʒiɛri ka ti di saɣim ni nyɛ taali maa. Amiliya la poya ni o ni woligi wuntia yurilim din be bɛ sunsuuni la n-zaŋ ba du kunkuna sirigina n-nyɛ Naawuni zaligu ni salinim ni bɔri shɛli di ni nyari nasara. Ka daa ŋmani din paɣi neesiŋ din bi lahi veeni konyuri suŋ paɣiba ayi ŋɔ zali puya. Shee biɛɣu sa ne ka ti nya ŋun nɛma niŋ kasi. Salinli ŋɔ chanimi ni nandahima ka di haŋkali zilinli maa din leei ka zaŋ buɣisi zom dabiɛm, 1 and 2. Wala bala, a kpe ma dua ka niŋ a naawuni sani. O na kala kuli ka di be a dibisi din be a ningɔŋ ni maa na. A saha ni o ti kɔbisi ka a yi ka baari. Di yi ni ti o mini ka baari. N yaba, kum o mini puli maa yaa, di simdi ma na suhupiɛlli, amaa puli sɔŋ n-lan ka suhupiɛlli. Kum ya o mini bia maa zaa. Chama! A yi chaŋ, nyan di kuli yi yiŋa, nyan cham o kpɛm maa sani nti naag o. Chama! Zom dabiɛm, 1 and 2. Di gahila kpɛrikpɛritiba kam ba ni Asam, Bibata, Maliya, Mmarahi, Babanjira, Waariyatu, Salinsaa bili kɔbiga ni ban pahi. Bɔhindi yɛli a mi bɛ ni kɔhiri sinii ka sayi sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Achi Jumai sani, Ataya Base, Saɣiri Gungɔŋ Production, ni Nasara Production, ka mali bolli paaki kuuri gate 2 dundoli maa ni. Tiŋkpansi la guhim bi ya daadali. Sinii maa n-nyɛ Zom dabiɛm, 1 and 2. N kɔhirila zim kom, di tirila bihi kom ka pahiri binkom. Bɔ n-lee nyɛ binkom? Kuli chɛri ka yɛli ni di tirila bihi kom ka pahiri binkom. Ʒɛmana sooŋga ka ʒɛmana baagbaai. Ii, di tirila bihi kom ka pahiri binkom. Di sinii ka ti yaa yɛn yuli ŋɔ. Sinii maa ka ti boli zim kom. A mi ti zim kom la bee zim kom shɛli m-bala? Ii, di tirila bihi kom ka pahiri binkom. Sinii tulli m-bɔŋɔ ka ti boli li zim kom. Di tirila bihi kom ka lahi tiri binkom. Oi, bɔ n-nyɛ binkom? Di pahirila bihi kom ka pahiri binkom. A yi bɔri ni a ti yina ka paɣa nya a gba ka kuhiri a, nyin paɣa maa ka a nya zim kom n chaaji li. Bɛ yɛli ni doo ʒirila firiiji, doo mi ku yi polo ka bi tibo. A mi zim kom ŋɔ nti yɛn nyɛ o tilaa bee? Ʒɛmana hydraulic tim, zim kom, di tirila bihi kom ka pahiri binkom. Saɣisira a lala ti ni lara ka m be wan gara gata ka di ya ni ŋun ka ti lara ni ti ya ni yo tiŋlani. Ya ŋɔ zaa yi mali nia biɛɣu shɛli n-zaŋ kpam bia maa polo m-mi li. O ni tu bia maa hal ti ni ii ni di ni daa yi dɔɣi din paai yuun pia ka n ti naan lan dɔɣi pa bia maa zuɣu. Loya gbaɣili dagɔrisigu ŋɔ, a mi zim kom maa m-bala bee? Labisɔro mini o paɣa Hema yɛtɔɣa, bɛ ni niŋ amiliya hali ni zuŋɔ, dɔɣim kani. Loya gbaɣili mi ni yaa yuuni o dapali paɣa ŋɔ shɛm ŋɔ, wai, paɣa kpɛm duɣubila, jahama ka mira, yɛla do gbunni. Yulimi sinii ŋɔ, zim kom, di tirila bihi kom ka pahiri binkom. A taba maa, a ni chani doli shɛba maa, Naawuni nara a mini ba zaaha. Bɛ ni wuhira ni a valimi ti ma, ka ku zali puli bee? Moo din be ha ka Naawuni ti a. Biɛhi maa ku ʒiɛla chuɣu. Dami, yɛlimi a ma ni loola a ba ya Naomi. M bi niŋ yɛda. Ya bi niŋ yɛda. Bi niŋ yɛda. Garigan kpɛrikpɛritiba kaman looya gbaɣinli, Yes My Lord, Don Dira, Mister Ibu, Hema, Labisɔro ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Zim kom, sinii tulli m-bɔŋɔ. Din ʒe ŋɔ zim kom maa din ka n kɔhira, n yɛrila biɛri na nti tira ka a dira. A nyɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la goon bi ya dahidali. Di zaa bɔmi maa be saɣiri gungɔŋ sani. A yi kpe pali daa ŋɔ zuɣu, sinii maa ka ti boli zim kom. Di tirila bihi kom ka pahiri binkom. Nya, ti zuŋɔ dunia ŋɔ lahi ka zaɣila ku saɣi niŋ n-ŋɔ. Pahila o ni niŋ din gari lala. A ni yɛli ni so di kum la nti timdi a nina ni. Di piɛbu ʒiɛri ka ti di saɣim. N taali ni daa yina luɣ shɛli m-bala. Yɛda ka n niŋ ka di ti naai ma. Paɣa n-daa yɛli ni o zo di kum, ka piɛ o kuli ti gbib o Naawuni zuɣu. Di nyaaŋa o zaŋ o nti yihir o dooyili. M bɔhira n zo sumo. N yi tuma la taali, ka m bihi la mi fa. Ka a nyini bi bihi ni suli ka n je n-ʒiya maa. Ma paɣa nyaa, paɣa nyaa gba zaa ka a yɛn dɔɣi bihi. Ka ti ka ayo nima brother shi amaa bi pihiri ka ayo ayo bila. O chaŋ ti baɣi a baaji yaa n-yi yili ŋɔ zaa m-bala. Man yi bi kara n-yihi yili ŋɔ, nyin pɔri pam ni a kari ma n-yihi yili ŋɔ. Sinii ŋɔ din lahi gam buɣisibu shɛŋa gba kuli yuli li mi nyɛ salinima ni fari tab shɛm. Di ti ti yɛda 1 and 2. Ama ka alaafee ni dati doctor nyɛma. Nini abu fɔndo ni yata paka ya. Nonsense. Ni mani ʒina jaati n-kuna yili ŋɔ. A daŋ n-nyɛ o. N Duuma, nyini ka n suhira, nyini ka n jɛmda, a ko ka n dumba. Di ti ti yɛda 1 and 2. Kpɛrikpɛritiba kaman Saɣi, Marahi, Hema ni kpɛrikpɛritiba zaasa a ni pun mi bɛ be di puuni. Bɔhindi yɛla a ni mi binkɔhira ka sayi sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Saɣiri Gungɔŋ Production, Aʒi Juma m-be Ataaya Bay, Razak Zaansu ni Marahi sitɔ shɛli din be Wata Waɣisi pali daa la zuɣu la. Tintoo Production m-bala. Di ti ti yɛda 1 and 2. Yɛla pam niŋdi ti biɛhigu puuni ka di bi yi shɛli polo pahila suɣulo mini imaani kalinsi. Ti kamina ti paai ʒiɛman shɛli n-zaŋ ti dimbi leei ti simnima, ka bɛ leei chinchini ni shii dimdi ti ka lahi pɔbisi. Paɣa mini o nyintahi kɔtomsi ŋmanila baɣiyuli nɔhi, di zuɣu di bi tu ni bɛ lahi chɛri taba. Di di tum ni ti nyɛ ŋɔyaanima, amaa ka ti lahi shɛhiri lɔna labiri taba, dama lukan lu m-maandi bahi diɛma shee ka ti labi ti yuli ti tuubu shee. Salinli la ka ti bahi yɛn tuɣi ŋɔ, ti zaa dooi yili 3 and 4. A nyiriga shee je nyaa, shee je nyaa ka yili ŋɔ. Saɣiri zali a tariga, a ni puɣisi binshɛɣu maa, niri ka a pa ti lan pahi li. Ti zaa dooi yili 3 and 4. Ma ka ka ʒiya maa ni na lan ka ʒili maa ni ni bi nya kada ʒili maa ni. Ni bi nya kada. A ʒiya ka kudu bi mali mi. Wula ka a doo yi na nya ka a taɣi mali ti pua. N doo yili m-bɔŋɔ, m mali right ni n su yili ŋɔ binshɛɣu kam zaa. A doo yili m-bɔŋɔ? Ti zaa doo yili m-bɔŋɔ. Yi zaa m paɣaba nyɛ ya. A paɣaba nyɛ ka bi diri buɣim lee dili, a bi lee dili, a bi lee dili. A pilila noli hali nti nya nuu n-labira saana ka paɣa. A nyɛla bin kɔhiri kasɛt tɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Saɣiri Gungɔŋ Production kpaŋsi la guhim bɛ ya daadali. Ti zaɣ doo yili 3 and 4. Ma ma ala ma ni i bala ka yira ye no. Ye ma ya ira ma jere. A me bi ye jere. Ai, ma bi jere. Ai wo no. No, a to mo ba no. How you feeling? I'm not stupid, pa. No. Abin ne? Abin ne? Ya abin ne ne kana ma ne zaŋ loori maa chaɣani yan galim ma. Abin ne? Ana royi ni mon ko inte on ko inte problem. Ami ne loori maa ni chaɣani na galim ma be na ku galim ma. Biri be yel ni nyim billi kira so biri yel ni mara bi drive ka zaŋ na tin chaɣani. Look at nonsense. On ku chaŋ valo tima ma n vali tima mo ni ma chaŋ n zaŋ o yɛla na ni o ti zaŋ baɣa ma loori wula. Look at nonsense. Shɛri niŋ a last ni an ti lan cross ma cross ma shima ni che ka bi kpari lɛba ni. N fi di saɣaya o yɛla ma lama n nam bɔɣa ka o naba ni di saɣaya ka n suɣuli. No, right. A surprise ma pam. A surprise ma pam. N bi expect lala. N mina n chana ka o niŋ lala stupidity N ma. nyɛ Diri lala tuna a a tuo mi faham yaɣi n nyɛ lala n zuɣu a tuo mi yaɣi di zuɣu ka n yɛri maa di shɛma. Di a gba tini vaandila tira moo maa. N mina a ni chana ka binshaɣu niŋ kamani din niŋ ŋɔ maa nyini maa maa maŋa ka n yoobu di lala. A di chanimi ka n yoobu n tiɣi ni bɔri ni n yoobu n tiɣi shɛm. Man ma ni ʒiri a gɔra so o yi ni ni binshaɣu a lihiri ma mi. N nyami ka a lan yɛli yaɣi. A ni A yɛli yɛri yaɣi ka n garigi. Ni yɛli yaɣi maa Yɛri ka mani gariga. ʒiya yina bee nyini ʒima yina. Mani ʒiya yina bee nyini ʒima yina. Ka a chɛma ku tooi kulimi. A yi chɛma ku tooi kulimi. To chɛm tiŋ ku chɛma ka o ti zaŋ a kuli maa mini o chɛna boo. To tolo ka o zaŋ a kuli. Yaɣi A baŋ a yɛn doli A shɛli. yɛli o mi yaɣi. No, yaɣi baŋ a yɛn doli shɛli. Sɔri yoo loori maa. Din nya mina man da loori maa tima sin nya din yoo. Look at stupid. Say na music I be. Me I still dey do what I like. Ah. You see the love we dey share, where they make all the girls they don't know. Eh, some they say tigari. Me I still dey look at the laugh ah, la. In ku chaŋ, o ku chaŋ vali o tima maa, n vali tima maa o ni maa chaŋ n zaŋ o yɛla na ni o ti zaŋ baɣa ma loori wula. Look at nonsense. Shɛri niŋ a last ni a ni ti lan cross ma cross ma shɛm maa ni che ka bi kpari lɛba ni. Abin ne, da abin ne dukkan na ma ni zaŋ loori maa chaɣani ka yan galim ma. Di a gba tini vaandila tira ŋɔ maa. N mina a ni chana ka binshaɣu niŋ kamani din niŋ ŋɔ maa nyini maa maa maŋa ka n yoobu di lala. Kamina hali n mili shikuru n nyama ka bɔhiri ka bi ma bahina ŋɔ ni. Asiba maa zaa ka n bɛ ŋɔ ni dɔni so hali ni shikuru ka ti nyɛ ŋɔ ni. N suhuri ka n ni chɛ ka n kana ti kuli tindaani ka a chɛ n taali n paŋ ma dindali maa n daa bi mi n suhu ni be shɛli ka n niŋ daa bini maa. Ni kuli n kɔŋ la gbeebu hali ni zuŋɔ n bi tooi ku bukaata shɛli. Ŋara. Nyin ka n vuli maa, di chani piɛlapiɛla la. A mi di puɣisiri lala maa ni a suhu shɛli, di zuɣu ka a nya ma ka chani piɛlapiɛla maa. Nyini m-bi yaa yaa goma a saɣisiri lala ti maa, a ni nya ma a saɣisiri li maa. Ka nyin ka n bɔhiri maa, Wula a na mi nya ma a dama shee, ka wula ka nyin yɛn bɔri ni n chɛ? M bia maa pun ti nya bia maa ŋumiya. O maa zuɣu n-chaŋ naan kpi, ka n ti maa ka o bo o laɣiri maa kpi. Nira mi o bi kpiri ka kɔri yɛn bi bɔri a mini o. Wula? Nyini n-dɔɣi bia maa ti ka yaa yɛn bi bɔri a mini o ka a zaya ni ŋuni ka ka o paaki a. Wula? Nyini pa daa nyɛ gba dɔɣi ti shia. A bi gbaagi a maŋ ka chɛ ma. A bi gbaagi a maŋ ka chɛ ma. Ni bɔha ka a baŋ di chɛ ka noo dina ka di be o nyaaŋa. Yɛm shia je. Pɔi, a ku kura maa, man yini ka a yɛn zaŋ li kuna ni a ti di n-tiɣi. A jɛli ba a mi ni niŋ shɛm nyɛ laɣiri maa. Man mi ni yi dana ti niŋ fitina pam ti nyɛ laɣiri ni a chaŋ a lamlam kana ti ti la a zuɣu. Gbaai ma a gbali. Gbaai ma a gbali ni n yiŋa. M mi bi lan bɔri ni nyɛ a mini bia maa ka fɔnsi n-yɛli, Wula, binshɛŋa lan bɔri bo laɣiri lam zaya gbunni? Wula, faralana a boli be naɣimaŋ kpanjɔɣu ni, ka boli ti wuna. Mani zuɣu ka ti ba zaa zaŋ ti fara m-baɣisi yiŋa, ti gba bi boli a Antia, ka a yɛli hali nti su o ni sheeji, ka sheeji o ni Oo, nyin bee m-mali noli. Oo, a malila ɛɛh ŋun zabiri a zuɣu. To laa sheeji n-ka kaman a ma bi deeri li. Di mi ni nyɛ pampam na ti sani toitoi maa. To ti ni daa yi niŋ jɛra, ti ni yɛn bola wiiginima n-vuli bini n-zaŋ niŋ jɛra maa ni n-chaɣiri zaŋ ti li nima n-gati baɣa ni ŋ-ŋɔ. Ba bi deeri laa sheeji n-ka kaman o. Ba bi deeri laa sheeji. A yɛn sab a ti so maa zuɣu maa, a ti o ti o bindirigu ka o di ka vuui. A mi bindirigu n-tahir o na yiŋa. Bindirigu n-tahir a ti diri o maa na yiŋa. Yawɛ o ni o gbaag o gbali ka chɛ bia maa ka o saɣi dirili m-bala, a ni a saɣi diri a ku baŋ. Ka n guuri n wa, a yɛn zaŋla a kukura ni a kuna man bia yiŋa. Sheeji. Paɣa yɛli ma, Ho, ho, ho! Pua! Malik ni ku yɛra maa, yim bia maa yɛla ni wuhi o. Di ku tooi niŋ ka biɛɣu kam ka o ma kanna ti duri ti. Di zuɣu ni ku yɛra shɛm bala, yim o yɛla ni. Ma wula ka a bɔri ni a yɛli yim bia ŋɔ yɛla ni ka n yɛli a yɛligu tɔŋ? N ni ʒiya ŋɔ, Mufida n-nyɛ ma ka n ʒiya ŋɔ. A mi ka m bi tumdi tuun shɛli. Biɛɣu ayi neei ti dimma be o nuu ni, ka pa wuni n-kana ti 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 ka ti naan nya li. Ti ka ti yɛn nya shɛli. Ka a maŋmaŋ mi ni di wahala n-gili ya ŋɔ n-chaŋ hal ka namdanim zaa ti chɛ. M bi nyari tuma. A yɛn niŋ ka a ni yim o yaa. Ka ŋɔ yaa, kum yi mali a lurila saɣiduɣu ni. Shinshɛɣu mi maa ni yihiri ti ŋɔ maa, maa ni ku yɛn a yim o yɛla ni maa, yim o yɛla ni. Ni ku yɛn a yim o yɛla ni maa, yim o yɛla ni. Di yi pala a ni yɛla noli o, n dee bi yim o fiila yɛla ni yɛla noli. Man na bi saɣi lala. Ni yɛla shɛm m-bala, yim o yɛla ni. Maliki, tɛhim di zuɣu ka ka ti baŋ a yɛn yɛli ma shɛm. N ku ʒiya diri tana, ka yi ka a lan dirila bindirigu. Ni wula? Kumbo. See how my words so when I groove, I they try to move too well. Oh, eh. If you don't be hot, no the best, no they try to they throw catapult. Oh. If not cry, you go cry to the well. Oh. na music I be. Me I still dey do what I like ah. You see the love we dey share, where they make all the girls they don't know. Yeah. Some they say tigari. Me I still dey look at the la la la. You hear one another, see all the girls they dey holla. Yeah. Hi, how you feeling? Ngaba, zim soro. Anti. Anti. So ti bɔrila yili shɛli yaa ka bɛ yɛli ti ni ti kpam ŋuna ka ti bɔhi nyaabu maa ka bɛ yɛli ni ti ti pini na. Alhaji Saɣiri Gungɔŋ ya. Oh, ŋun kɔhiri kasɛti nima. Yi nyɛ bin paaki blocks maa ʒiya. Tooni maa bee? Tooni maa block shɛli din kuli be tooni maa. Yi ku yaɣi lala blocks maa zuɣu junction shɛli ŋmaligi dirigu ŋɔ. Yi ku ŋmaligi nudirigu du shɛli beni ka di peentili green. Yi ku zaŋ lala jaŋ maa gbuni ka bɔri bindirigu wuhiri. Thank you. God bless you. Madam, di suhu labimi. Mani. N nyini kamina. Kamina di suhu labimina. Di suhu zabimi. Di suhu yiri Mufasir. A di suhu ayi. Fida wow. Mudassir mun mufida maa nyɛ di malila taba. Ni nya alifa maa jama di mala viɛlim ka niŋ ma suhupiɛlli. Wow. Kaman an lɛbiga maŋ shɛm. Di niŋ ma kaman ni ku nya maa ka so yɛn ʒɛya kaman so ku piɛli. Subhanallah. Dim sɔglo di chɛ ka ti darigi yɛltɔɣa maa n di bɔri ni kaman amina kali bi tam ba ka ni bɔri ni ka di zaŋ ya pa. Ngaba. Ayuli. Mudassir. Sanin tare. Ya sambani kam bi zaya. Iya ŋmaaba. Yiri ŋɔ. N yiŋa ka ti yiŋa n yiŋ n bala. A yiŋ bɔŋɔ. N saha bi mi ma boo, bɛ a mi ma. Ma ni bi miya mina yi n to baŋ taba ni mi fo. Mani ka bi booni Mufida. Ma kun bala yi o ni ma laasi. Ni kana ti ku zani n bɔha yɛn bɔrila alahichi yɛn maa dini n ti a lala opportunity ka a tɛna a bo an ku lihima ka lihi amaa a saɣisi ni ku lihima ku lihima n zuɣu ni zaŋ ti saɣim naba a saɣisi n nyɛma N mi a mini ninvuɣ so ŋun ti fiili. Kamani an kuli bi mi ninvuɣ so ŋun kana ti bɔha yili shɛli ni bɔra ka a dima fiila shɛli a ni dima maa. Din suɣili zaŋ suɣili. N suhu yuwa ka n taɣi zali. Ma ŋɔ din ka taali. Lala ka yi niŋdi kpuɣiri kpiin yinim maa. N mi di tab ni ka kpiin yiya. Di ka yɛltɔɣa. N kani yɛn yɛla shɛm ŋa maa Naawuni ni bɔhi. A ni kuli lihi ma maa a paɣa kɔrigu n-nyɛ ma. A ni kuli lihi ma maa rahim ma rahi. Kamani ti wum biɛri ko wum mi small boy ŋɔ ni o bɔri ma mi. Di zaŋ di zaŋ o bi mi o bi mi ni nyɛ ninvuɣ so dini tahili ka o diri ma laa fiila. Buro ŋɔ gba yaa ta fɔŋ tiŋ shɛli ka o yi kuna maa. Di zuɣu ka n bɔri. Tiŋ shɛli ka buro ŋɔ yuya. Buro di suri a yuli. Mudassir. Wow. Mudassir. So a ni niŋ binshɛɣu waaw maa di gbunni. Ka ŋun mi Mudassir ni Mufida difference maa nyɛla dini. So a daliri n kuli yi maa ni. Wai wai wai. A ka yɛm. M mini a ni bahi chɛ dolibu o. Ka di paai lala. Ti yuli maa di rhyme mi so. O ka yi dana a ka paɣa zaŋ ya tabili ka ba yi niŋ stupid pam. Ni kuli bi wumdi ya maŋli shɛli m-bala. Ka mi ni hali di nyaaŋa maa bee. Ka man ku zaŋ man ku saɣi ka a bɔma niŋ maa mi zaŋ ma niŋ yili ŋɔ n taɣi bi mi bɔhi baŋ yɛltɔɣa ka bɔhi baŋ maa. Ninsal yina zuɣusaa kul ni shim ŋɔ ka a chaŋ zaŋ muɣisiri a noli. A ʒe a doo maa ni, n nini yɛli a doo maa yaa ni doo. Yes, ka o yɔɔ biɛɣu kara yili ŋɔ. O lahi kara yili ŋɔ. Lala ka n yɛra maa. Ai, a ʒe yili ŋɔ ŋuna, ai, ŋun ku. Ŋun ka ŋun yɛra ka. N yɛn chaŋ ti ba nɛma zaŋ ti kulo ka n yɛn chaŋ ka o zaŋ ma ti kuɣa. N chɛ ka o zaŋ ma ti kuɣa. Yɛmɔya ʒiya Mufida yɛtɔɣa ka n zaŋ n sɔŋ ka chɛ man bi baŋ yɛtɔɣa shɛli din naandi Mufida hankali ka chɛ n doli o hali n doli o ti sɔŋ kaman yɛtɔɣali kam n yɛl o din ku yɛn niŋ ka o ku saɣi ti n suhu ni bɔri yɛtɔɣa shɛli o mi a ku yɛl o li ti naai di bi ŋmani ninsal ka a diri fiila a chɛ ku lihi ni ʒiya shɛm Man bi mi yɛltɔɣa maa ni yɛn a bi naan ku yɛri ka n pun ʒiya. Ku yɛla no yɛm fiila ku yɛli ma a ku saɣi ti ma zuŋɔ n zala bakɔi ti yimina ti lɔhi ma ti ni ti saha shɛli ŋɔ di tu ni mu fiila bɛ ya ka yɛm ni ʒiya shɛm ni yɛra ŋɔ sɔŋ ba sa boli ma n-ti ya ni ni ʒi shɛm ni di bi niŋ o nyaɣisim ka nyɛla ka shɛli zuɣu mu fiila zuɣu ka n na ʒiya ni ʒi shɛli ka chɛ yi ku yi sambani ti nyɛ so yɛn niŋ borim ni noo amiliya di bi yɛn dami to amaa piri lan so ni yu o maa zuɣu. Amaliya maa kaman yaa shieje so m-bɔri ni o dama hankali ni yɛn ni shieje maa kaman bintiŋ bimpɔŋ binlaliŋ kaman bayaɣiti ni daadam kaman hali o ni di malila biɛlifu kaman nyin ni mali shɛm maa hali o ni di malila di pirigili man di bi yɛli ni shɛli wahala la mi wahala la mi wahala la maa ka Mufida chaŋ ti bɔra. Mufida lee bi wumdi n yɛtɔɣa, domin man yɛri di biɛɣu kam Naawuni zuɣu man mila wahala la n yɛtɔɣa. Faralana din miig o yaɣi, m mil o yɛtɔɣa, bia maa mi ni o ku wum n yɛtɔɣa. Di zuɣu man ni yɛn pahi shɛm m bia zaŋ suɣilo ka ti nya wula ka ti yɛn doli Mufida chaŋ tooni ka domin m nabila mi ni yɛn yɛl o shɛm. Lala niriba ŋɔ yuli. Wahala la maa. Ni Malik. Ka daɣila Malik zuɣu. Ka Mufida dihiri ma vi shɛli o ni dihiri ma. N niŋ bo. Vi kam Mufida dihi ma. N dihi nyɛ ŋɔ vi. Aʒia, man na ʒi n-nya Mufida n-taɣi o zali ka o bi yɛli ma yiriba. Kaman niriba n-ku dihi ma vi ka di bi ŋmani ninsali n-nyɛ ma. Bo bia ka Naawuni daa zaŋ ti ma? Naawuni ni n deei ma zaŋ suɣulo zaŋmi suɣulo duŋ ŋɔ n labina n ti a mini o fiila din yɛn kpalim shɛli nyɛla mini a mini o fiila maa dini yɛn kpalim mi mini o fiila Ʒiya kpaŋ maŋ ka ka chɛ di muɣisi ma pam. A ka problem a ka pro chɛli yɛlli kam n niŋ n nuuni n paɣaya pam n paɣaya pam. N na chanila deei n so puuni. Okay. Ni ŋuna puuni yɛlli ma. Sorry. Oh, ka dala nyini chɛsiri ma n nya ma shee ma. Ha? Nyini bɛ chɛsiri ma maa bo. Nyini poti n bo sabiri mu fiida nini n niŋdi kam ni mu fiida di saɣasi ma ni bɔri shɛli maa bɛ kana. N bɔri bia ni amiliya ka a ku ti ni naɣ zuɣu ni ku nyɛ bia maa. Ni shɛba boli nya a ku ʒiya ŋɔ bɔɣa mala ni maa be luɣ shɛli polo ni ma doli di zaya bɔɣa mala. Binshɛɣu ka ka fara lan nya a ni ku lihi Mufida maa kpee ha? Ya a ni ku lihi o maa a kpee bala a saha lan kpee bala bɔɣa mala bɔɣa ni tooi zaŋ a ni tooi ti o o ku naan yi o ku naan yi bɔɣa ni tooi binshɛɣu ka a ka. Masa ka binshɛɣu m-pa so hali n-yɛn di ba di nyɛ ma mutuwa. So di nyɛla ka di yi wula hali ka a ti kpɛri o yɛla. O ni bɔri ni a baŋ shɛm nyɛla ka ariziki ka n zaŋ doli Mufida. Mufida suhu n-yuma. Mufida ŋun suhu yuwa. Mufida ŋun suhu yuwa. Shege daan duu wa. O suhu yuwa, bɔɣa maa ka o suhu yuwa. Eh? A chɛ niŋ a tabibi m-bɔri ni a fa bia hankali ka bɛn yɛli ka a zaŋ ni Mufida soli. Kaifa, chaɣ zani a tariga, yi ti pa nya a min o ni zaya. Eh? Yi ti pa nya a min o ni zaya. Dindali maa a ku baŋ a nyom shee. Di pali lɛbi a nyom. Ka ti bari mutu. Ashe ka bɔri. Maa nyɛma ka n chani chani shɛli ka bari mutu maa ka alaafee chandi m-bala. Bo ka ami ami so ami so ka bi booni o mali. Lala suma bɔyi. Mufida, man yihira wahala ni ka a saɣisi wa kpɛri wahala ni. O zuɣu bi ku mala. N ti gba nyɛla tom zaŋ ti o. Kamani ni chani nti nya nini o tɛha o ka o ka o lahi nya o kpaŋ o biɛhigu o biɛhigu shee. Ka a ti kana ti ni shee ka a bɔri bɛ lan chani ti yuli o yɛlimaŋli. A yuli maa gba m ba nya. Eh? Ya biɛhigu. Ka di nyɛla m ba n-yɛn sɔŋ ka a bee m ma n-yɛn sɔŋ? Mufida di yɛrila. Ai, zuɣu bi ku mala. O ka binshɛɣu nyɛ di nyɛ o la tom. A bi nya o biɛhigu shee yɔ. A bi nya o ni be luɣ shɛli polo bi ku mala. Bɛ tum bɛ nyɔŋ ŋɔ. Ŋuni? Ŋuni? O nyɔmi. To n kamina ni n ti yɛli a yaa. A nya zuŋɔ n je a. N kamina n ti yɛli ni a chaŋmi ti liri o hali n yɛl o hali nti nya o tapaɣa. A ni mali shɛli zaa daa yɛli m-bala. Oh yes. Ka ku feel comfortable. Ko class nya. Ko class. Ka nyin class n-nyɛ ma. Magafara. Makawara ka ayina. Idris Abdullah. Ayu Dagbanti. Yɛri ŋɔ maa di di malila dabiɛm haba. Maa n-pilli nyubu ka su di tuhi ni ti ku nya bɛ taɣibu saha shɛli kam di bi taɣira. Mr. Malik, ka o doya ŋɔ ka bɛ zaŋ o chaŋ ashibiti ka ti o zaŋ o. Man man n jɛma ni n yɛla because di bakɔi n ku bɔŋɔ. Tira tira suhila Dagbaŋ ti shɛli din ka bi ti ti ka ti na n niŋdi biɛla biɛla. And sɔhi maa ka n so zaŋ o chaŋ pharmacy shɛli din ku be nyaaŋa ŋɔ maa ka bi sabi tima. Tima maa mi malila laɣiri because n kuli ni da tima paai kamani ʒi bunahi zuɣu. Dama n na bɔhi zaɣ yinga laɣiri gba di yɛn daa di zaɣ gaŋ kam 100 cedis. A bi mali. O yɛn yɔɔ na nyum Dagbaŋ tim ma o nyum na. Ka ku ʒe ŋɔ ka yɛn o nyum Dagbaŋ tim. Eh? So o nyuri gba ka a bi nyari improvement maa di tu ni a zaŋ o chaŋ hospital. A ni chaŋ o sɔŋ maa so a mi la wula ka di yɛn endi. Mufida, Dagbaŋ tim Di bɔ ka bi yɛn neei dama. Prescription list maa do do duu. Bo. Zaŋ ti ma ka nya. A kpuɣili mi yina. Dɔkta maa gba ka o ni yɛn sabi ti ma ka bi sabi bia n ku sabili pam lala. Ma, di yɛri lala, a bi mi nyɛvili ni be shɛli. N kanna pumpɔŋɔ, n ku di saha ni labina pumpɔŋɔ. Mufida. Sundiya mi ka sundiya o bi yɛri wumda. Ka wula ka ti yɛri lala mufida saha shɛli kam a daa tahiri yɛri ni a bi bɔri zuŋɔ ka ti yɛri ni Yaɣa yaa zaŋ li zali. Mari ka puni maa nyaaŋa o, man bi nya li. Ma man lihi duu zaa m bi nya di ka puni maa nyaaŋa. Ni mi ka di tam shɛli polo maa gba bi zaŋ li. Di ka nimaani. Ma, ma yaɣa, ma. Ma. Ayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma! Ma bɔɣa ni shɛm maa. Malik, a mi chaŋ ti kpa flight. Tuma maa zaa m bi nyɛli yin ŋɔ zuɣu. M bi nyɛli, so man decide mi it's either ka a chaŋ bee ka n chaŋ. Kumasi bee Accra. Because man ni gili ya ŋɔ zaa m bi nyɛ tima maa. Di zuɣu wula ka ti Isima, nyin ŋuna binshɛɣu kam din ku bi tu ni a ko, a bɔrimi ʒiya. Wula n kuli m-be? Oi. Wula. Oi. Ma. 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 Malik. Ma. Ma. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma. Ma. Malik. N ku je binshɛɣu din damdi a mi la o ka ti ku yɛn dɔɣim dɔɣim a bi suŋ mi. Ama doo na di bi tu ni so nyɛ a bia ka na biɛhim na o ku nya o ka o zaɣila zaɣila dapala m-bɔŋɔ. Doo bɔri ni bɛ yɛn ni o di ŋuni. Ini ŋɔ Dagbaŋ dabba n-ku nya ya maa ni nyɛ so drink ŋɔ a ku mi ni ni lihiri maa m bɔrimi nyubu n mi ti tooi. To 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 nyam ka o n ku kpuɣi ma nyuha ka na ku kpalim fiila ni n doo yuŋ. Zaɣ kam ti yɛn dɔɣi ka a deei ma dɔɣi. A ku bɔri ni n deei kuli maa ka o gba yɛn deei li. Ayi din ŋɔ di ku tooi deei dɔɣibu ŋɔ ka n ni ku bɔri ni a deei. Alright, before ka n tam ya, biɛɣuni Sundia so yɛn kana o mi o yɛn kana mi ti be ti sani. Be ti sani? Che? Eh, ban ban kana ti be. Biɛɣuni? Eh, biɛɣuni ka so be. Haka Brown, a ni su ma hali a bi go m-bi go, ti zaa ku bela yi. A ti ku ʒiya ŋɔ ka yɛri ma ninvuɣ kasi m-be a sani maa ka n ku. Man, n tizo paɣa m-bala, o ni tooi kana.